Halika na, halika na. Op, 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 op. Wag mo na. O yan, sige na. Wow! Lakas ah. Ganda, ganda. Ganda, ganda, ganda. Dito, dito. Yung lakas. Lakas? Tati na. Wag, don't say that, bad June. Hino. Dito ka na naman, Jo. Dito ka kasi. Wow! Ay, bye. High five. Tati, ay, bye. High five. Dito ka pa. Ano? Touch. Lakas. Yay! Ito yung nadulat. Dulas dito. Ay, hindi nagulat. Wow! Silipin mo naman, hindi basta putok ka. Hindi masilip. Picture rock, picture. Tingin ka dito, tingin. Lolo, tingin dito. Dito, dalawa tayo. Picture, look at here. Wow, okay. Okay na. Paputok na naman tayo, paputok na naman tayo. Mom, Wait lang kung go na, ano. 1, Yun pala yung kasa niya, no? 3, 4, 5. Wait lang, wait. Oh, sige scoop na. ka, scoop. Oh, scoop ka, yan. Oh, galing. Wow! Galing ah. They like this, oh. Pew. Galing ah. Na ano? Wag na. Last na tayo kasi medyo maingay tayo, ha. Mamaya. 1, 2, 3, 4, 5. Last na muna, ha. Mamaya tayo, ha. Halika na. Dito ka. Last na, bury mo. Silip, scope. Yan. Kalabit. Kalabit mo na. Wow! Kalabuan. Galing ah. Tutingin. Saan? Hindi mo natatamaan eh. Yung nakaarap tayo doon, no? Putol na daw. Putol na. Galing kalabo, ha. Tagin na to, ha. Ang siyo ay putol na. Dito ka, silip scoop kasi. Si. Yan, sige na. Yung kalabit mo, saan kalabit mo? Ito, kalabit mo ito. Dito, Kalabit. Ayun, galing. Wow, galing ah. High five. Galing talaga ako, ha. Galing ah. Dati gulat ka, hindi na, no? Ako naman, ha? Yun ang galing na to eh. Galing tayo dalawa, eh. Ako naman. Put it down. Ako naman, ha? Sunod ka, ha? Ay, bala pag ako, eh. Oh, yan. Si. Wow, look at this. Saja, picture. 1, 2, 3, picture. Galing ah. Pa, ito naman. Ay, ikaw na. Ay, ikaw na naman. Ay, ito naman daw. Halika. Ayan. Sige. Yung putok mo. Oh, galing talaga. Oh, galing ah. High five. Ay, bye. Sundalo ka pag laki, ha? Sundalo ka pag laki, ha? Ito naman. Ikaw na naman. Ayun. Dalan mo tapos. Face the back. Wait. Halika na. Dito kalabit mo. Kalabit, tapos silip. 1, 2, 3. Ay, lakas ah. High five. Kalat ako. Say bye-bye. Bye-bye. Here, look at the camera. Bye-bye. Bye. Mamaya na naman, ha?